Kalian tahu nggak sih? Di pelosok Indonesia, ada suku yang tinggal di dalam gua, bukan cuma satu atau dua orang, tapi seluruh komunitas. Mereka adalah suku Hongana, Manyawa di Halmahera. Mereka hidup dengan cara yang sangat unik, menyatu dengan alam, dan punya tradisi yang bikin kita kagum. Mereka adalah bukti betapa kayanya budaya Indonesia yang belum banyak kita ketahui. Masih banyak lagi rahasia suku-suku lain yang menakjubkan. Yuk, kita jelajahi bareng-bareng. Jangan lupa subscribe ya!